Pai ma fa bevela mai le tsayao. Siba mai moleli. Di oli mai ne tsayao. Tato toya dia mai foi ne so fo. Siba mai moleli. What tomorrow needs is people who don't give up, who see calmness in Yeah. Alo lava le on sai. Ya malo fo ile. Fa fonga mai fo le tai au i. Vivi inga fo i po fa tunga matano fie. Ya. Fa maolo ngai le vi inga le tu ne so fo. Amene. Ya nei fo i tai au ya. Tatu watu ile tu statu talo. Ya. Tamavi ia la ofio ne so fo fa tai tamau fa po mane so fo ya so mato bola mato talo tamai la ofio ne tai au ya lo fata mama ia ile mana la fa unga ilunga ya te ula ona ina ia o fa so ina fo ina tu fa le upo la ofio au lo ia ile mana male lo fa mai la ofio ina ia manuia la me uma e fa ia la fa na ai tele matele pe so vi inga fo ya tu la ofio no mato tua mato talo le tama ona Yesu amen amen tama ya ole tato au nanga fo nei le fe avol sa tau amen ya le tato au nanga fo nei e o lo fa pena fo yo na ilalo le fa malo le
o le ala leo whaleanganga o le Global Kingdom TV o lo whapena fwoi o na lalo le taitainga a le sunga le whatonu ia Mike Bretta i New Zealand. Amene. Ia ai o te whatalo whatawhoneta e au fōu i le mamalu fōi maripa i o se o tātou atunu o Samoa. Ia whatalo whatawhoi i le au whaingaruenga pa ia, whaingaruenga tatofia, a le atua o lo whapena fōi o na lātou lau mai na le upo le ola. Ia la leo whaleanganga i tawhai fia o nei lanolangi. Ia o lono no manu a wase manuia o le lanolangi mauna tangata. Ia ai le ngata i lea o se manuia o tātou atunu o Samoa. Whatalo whale ainga o le whatuatua le tino Keriso. Ia o te whatalo whatufoi. I le susunga le whawhiangainga ia Mike malona whaletua ia Sarah. Ia maneno whaalo. Ia e tainane ni pa ia mawalunga le kalesia I manrewa. Ia whaftai lava I lausunga pasta marwhaletua. Ia le awa nganga mo le kalesia. Ia whamanuia le atua. Ia o te whatalo whatufoi. I uo foi mapaanga Naples Kalama. Ia whaftai foi mafuta mai nei tai ao. Ia o whatalo whana. I lo tātou li o Yesu Keriso. Amene. Au ni tai au ia. Ia foi ona tātou o atu foi e. I le awhionga pa ia le atua ia pole a foi se finangalo tamawa. Wa mai foi I whamawalunga I luna vi inga ia. Ai whai foi ma tātou oso whaleanganga nei aso. Ia ai tātou tele I sorry. Ai tātou tele tāpe atu foi I ngā ruenga o tiu te foi mawhaiwa nei aso. Ia o whapena foi o nā tauma mawha foi pe tātou te ai foi me ai whaleanganga ina ia malorose I o tātou wanganga I le li. Ia o le tātou tuswhai tau nei tai au. O le tusi ale apostolo Paulo le kalesia konito amene. O le muamua konito. O lona mata upo e lua. O lona fai upo e lua. E mana ia fo I e. E ta ia lai nai fo I tātou nei aso ia mawhama warunga riwi inga o le atua amene. O le winga o folfolanga ua whaia e Paulo. Amene. O le whai upo e lua. A wana tonu lo manatu. Ia o le iloa se tasi mea a o iaia te utou. A e tau lava o Yesu Keriso. O ia lava na whaasa tau roina. Toi whafonga mai ia manino fo ia ma whapena ia le finangalo le atua. Ina ia tātou mana tunatu I lona finangalo. Manana upu. Ina ia whapena o na lui tawina I pea lo tātou whatuatua I le li. A wana tonu lo manatu. Ia o le iloa se tasi mea. A o iaia te utou. A e tau lava o Yesu Keriso. O ia lava na whaasata roina. O le tusi mai lea Paulo le kalesia I konito. Amene. Ona ua whalongo mai le apostolo. Ua pe ua ese se awa onga le ua waitono le kalesia I konito. Ai whai mai le apostolo. Na o iaia te utou. Tau lava le mea sai lo manatu. O Yesu Keriso na whaasata roina. Sorry.
Pe o le onga ale apostolo. Na fai i le ekalesia le konito. Ai pe o to e whaalongo mai le apostolo. Wa ese fo i le se awa onga wa to e o i ai le ekalesia a. Le alana tusi mai e loa le apostolo a. Mai le apostolo a o i ai a te auto. Paua le mea e tasi na ilo manatu. O Yesu Keriso na whaasata roina. Amen. O le tusinga le apostolo mai le ekalesia i konito e mana ia. Na o iai fo i a te utou male vai male matau male ngā tele. Ai le sauni atu fo i la upu malau tala inga i upu maria o le poto tangata ai pe tai o le whaasino mai e le anganga male mana. Ina ia le iailo o tō whātua le poto tangata a o le mana o le atua. Amen. Ai mātou te tautala atu i le poto ie wa umana o ina. Ai le o le poto le neila no langi, po o le poto ali o le neila no langi, ua tau wau ina mawai. Amen. Ai pe ona tūsia o mea ele iwa aia e mata ele iwa, ele ila ngona fo i e talinga, ele ia o fo i le loto se tangata, o mea ia wa saunia ele atua mo i lātou, o e alofa ia te ia. Amen. E whapea fo i o lo i tutonu ia te ia, na o le anganga o le atua, a ua maua i mātou, e le o le anganga o le neila lolangi, a o le anganga mai le atua ina ia mātou i loa mea uma, ua fua ina mai e le atua ia te i mātou, o ia mea foi mātou te tautala atua i upu, e a o ina mai e le anganga pa ia, a e le upu e a o ina e le poto tangata, o loo whaamatala ina mea wha le anganga i e ua maua le anganga. Amen. Ai le talia le tangata wha le tino o mea le anganga o le atua, a wā o mea vālea ia te ia. Nā te lem whai foi o nei loa, a wā e whaamasino ina wha le anganga. A o le tangata wha le anganga, e whaamasino o ia i mea uma, ai le whaamasino ina o ia e se tasi. A wā po o aiwa nei loa le finangalo le alii, nā te a o ina o ia, a ua tātou maua le finangalo Keriso. Amen. Low lava. Yeah. Ai ole foi upo e lua. A wana tonu lo manatu ia o le loa se tasimea. A o iaia te oto ai tau lava o Yesu Keriso o ia lava na whaasata roina. Ole apostolo leo Paulo. Ole apostolo na tofia e Yesu Keriso. E fai ma apostolo nu. Ese ele mai tangata la le tofinga le apostolo. Ai mai i le atua. Amen. O wa o ia le ipu filifilia. E avea le finangalo le atua inu ese. Amen. E lope tau te alala mai fo i nei tai au. Ia ai wo whaulaina fo i le tala inga le apostolo. Nanga o tātou o tangata nu ese. Ai ona o tātou i lalo le whaamalu. O le atua malona ainga pa ia. Ona o le toto lo tātou ali o Yesu Keriso. E mana tua fo i o le apostolo leo Paulo. Sa i mua ia Saulo. O le apostolo sa sili o na sa wā ma whai tangata pa ia o le atua. Amen. Ia ai sa whapenao na taia ia i le anganga o le atua o a ngai atu i tamaseko e whapenao na awina mai fo i tangata pa ia o le atua. Ia o na taia i o ia i le anganga o le atua. Amen. Ia o na tofia i le o ia i le atua e whai ma apostolo inu ese. Ona o le tamaloa e toa loto. Wa le foi sa toa le loto e ta toso mai foi tangata ma au mai tangata pa ia o le atua i Jerusalema. Ia ai o le awala foi le ua whapenao na saunia i foi le atua le apostolo ona o sila fia le atua
o le tamāloa e toa loto. E alo e tala ilo na finangalo inu ese. Amene. Lea la o le apostolo fo ile, o le apostolo e fia i le tala inga o le suafa leo Yesu Keriso. Amene. Ona o le apostolo sa whapena ona ave i le whaalinga leo le sātauro. Mea le fia le apostolo le tautala, ma whaia na tala inga i le suafa Yesu Keriso. Ona ua mautinoa le apostolo, pau lea o le suafa o Yesu, e maua ai le ola. Na whaolaina o ia, ma maua ai e ia le whaolatanga. Ona le suafa leo o Yesu Keriso. Mea lea e lai ona fia le apostolo e tala i le finangalo le atua, e ala ilona alopele o Yesu Keriso. Ona wailoa le apostolo o Yesu Keriso, na maliu mawhaasataroina, na maliu tanumia, toi tu manu malo, o tātou o tangata manu malo. Manatua, maliu tanumia, toi tu, i ole atoanga na ole tala leleia Yesu Keriso. Amen. Mea foi la le, au mai foi ia tātou neiva i tau lea ua, le tau te iai le neila lo langi. Ia, e tau lalo tātou whatua tua, ia Yesu Keriso manana ngaruenga ma e ailunga sātau. Mana tua pau leo o le suafa e tātou te whatua tua iai. O le suafa o Yesu Keriso lo tātou li. O ia na maliu mo i tātou. Amen. O lona toto pa ia na whaamalingina i lunga lona sātauro. E whaamamā ma whaamangalo i nai tātou tangata angasala. Amen. Ele ese se suafa na whapenao na e whaamangalo i nai tātou. Paule le suafa o Yesu Keriso, le suafa o lo o mai le ola, a mai le file mu, a mai le oli, a mai le fia. Mea uma e tātou te maua, pe a tātou whātua tua, e le suafa o lo tātou ali o Yesu Keriso. Amen. Mai le apostolo Paulo, a wana tonu lo o manatu, ia o le iloa se tasi mea a o iaia te utou, ai tau lava o Keriso, o ia lava na whaasata roina. Amen. Mai kalatia e ono whai upus fumal wha a o au. Au ane i o mita i se mea tau lava o le sātauro, lo tātou ali o Yesu Keriso, ua whaasata roina ai le lalolangi a te au, o au foi i le lalolangi. Ia e whai mai foi le tusi a Roma, a whai tātou te mita, ia tātou mita i le ali. Amen. Awa tātou te mita vale fuai. I mea le au ngau nei langi. A ia tātou mita i. Ia Yesu Keriso lo tātou ali na maliu mo i tātou. E tā ua lo tātou mita ia Yesu. Ia ele o tātou mita vale fuai ma tātou malolo vale tu lo lava. I mea nei lalo langi. A wā o mea fuia nei lalo langi. Ia o mea e pala. A o mea mai le atua. Mea mai le anganga o le atua. O mea e whaamawā. Mea fuia nā e tau na tātou mataala i fuia whale anganga ma tātou manatu wai i le alofa o le atua. Ia i tātou yaso uma. Amene. A wau le atua le a mai ele tātou wola, mai ele malosi, a mai ele fia, mai ele oli. A mai ele na whaamalolonga i o tātou tino. Amen. Mea umai a mai le atua. O le tātou upu whaamalosi na nei tai au. E whapena fo'i o na lu i tauina i pēa ma whaamausali ma ia whaamawaa pēa o lo tātou wola whaatuatua i le ali. Amen. Ia taula lo whaatuatua
ia Iesu Keriso malana ngā luenga ma e ai lungo le sātauru. O lona toto pa ia na ia whai ai le tōngiola ma le taulanga a totoa. Wha mā ngalo ina ia tātou wanga sala. Ia le aingo le whātuatua le tino Keriso. Le au pa ia o efo e mai mua mai ma whawhangafonga ma nei tai au. Ta lia Iesu Keriso i whai maari i mwhaula i lo wanganga mō tātou wanganga. Ina ia tātou maua pea le manuia ma le alofa tūnoa mai le atua. Ia ai tele ai pea se vi inga i fo i atu i ate ia i lono no fuari i mamadu. Whamanuia tele le atua ono Iesu. Le atua mātou tamā ua i ule whaasoa lau whanau nei tai au. Whaftai tele lau o frio tamā. Whaftai lau upu a mai au a uina i mātou tamā. Whamausalia ilo mātou wola whatuatua i lau o frio. Tamā fo i atu i lau o frio lo vi inga i whaabawau. Tu mau pēru mātou whātau wā. Ona Iesu. Amen e amen. Ea. O le tātou. Whāsoa whona nei tai au. Ea. Tātou sāwawari fo i male atua. Nei asu fōu tātou wō male atua. Ia e o te whaftai tele lava i le sunga le whawhiangainga ia mai, whaatase mai. Whaftai fo i le sunga le whawhiangainga ia nanai whiangainga whaatase mai. Whaftai le uso la lele ia na tiasa, whaatase mai Hawaii. Ia sunga i le whawhiangainga ia nai, whaatase mai New Zealand. Ia o le sunga fo ia mai Breta, whaatase mai New Zealand. Oi tā lofa. Ta lofa leo o maai atu se uso la le leile o le wha le tua la le leile o flo na nai. So i fua manuia whale tua kano whai. Ia. Whaftai maa futa mai. Alo whātu mo oi whale tua. Ia. Ai le i anu ese le fola fola. Ia whaftai tele la vai. So ngai whawhiangainga mō lātou whaletua. Whaftai atu fo i ia o ao mati a kono mō lātou whaletua. Whaftai fo i uso matuanga ne pele le alii. Ia o alo fo i mawhanau. Ia, whaftai fo i wō fo i mapaanga nei polo kalama. Sa whapena fo i ona whaatasi malango lango mai nei aso. Whaftai lo tō a lofa i le alii. O mafua ilo tō mafuta mai. Ia, manu te leina li ne yaso i le alofa ma le anga le lei o le atua. So i fua.